Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bana takulandirani pase moto. Atuweje tanguje? Atuweje tukwaje tu.
Angari magambo. Chakala bakunajua kulia yakwe. Para president, para nitalo ni wa president. Aina kadera ni senior chief kalenda. Uti apalagan para mana. Mawambiri wana president kaino ni fulani wana president urendo wapolima msapando kuna hoja president ya ile bana ala brani ni shini pili chansi kwa president oni kufanya mambo mambo yani Ziwa Mwambiri nikubira kuti mukundi baiti apapa silipanga hodia zake chifukwa na kuti ulendo ukugwira ntchito za boma sinikugwira ntchito za chipani pazikhala kusiyana pakati pa za boma ndichani kodi za chipani apapa ndikuthokoza kuti achipani mwabwera msonkhano wa chipani izachika kupanga kuti lero mukapanga msonkhano wa chipani chimene ndikupitira uku ndifuna ndikaone anthu ndikacheze ndi anthu kunonso programu yake ilipo timakhulupirira kuti munthu aliyense kaya ndi wa MCP kaya ndi wa DPP UDF hoja zake UTN afford zipani zonse mmango zimbala koma wambalayo ndi munthu wambalayo ndi munthu chifukwa ndimanena kuti
Uyo wa TPP akaona wa UTM akaona wa UTF kipande cha chilichonse ni mbale wake njala imene ili malai muno simu zapeza kuti njala iyi kuti nayo ya TPP oka iyo IMCP oka chimodzi chimene anthu ena sandikondera ndinena kuti imanena kuti olo udindo ndili nawo leroli vice president siku lili ka vice president mpaka na muyaya izafika siku lili akuti kwa ineyo si September siku lopya iya siku lopya kukalepera masako siku tukaidwa iya siku tumangidwa iya koma kazango lepera siku la kiyama kulila mpaka na muyaya siku lopya 16 September iya koma siku la kiyama ndiye ndikunena kuti osamakita nkhanza anthu asipani ena chifukwa asipani enawo analenga so mulungu yemwe osapanga nkhanza anthu azipembedzo zina chifukwa anthuwo analenga ndani woti ni mulungu yemweyo mavuto ali malai muno ndimanena zulo musanama musamana mizidwe mukakhala nyumba muli papiro nanga mutuzira chani odala ali akuchita osamaona anthu kuti naya mavota akakwana basi mundivotere anthu mulungu sanalenge mavoti analenga anthu amafuna kudya amafuna nyumba ndiye ukakhala pambano ntchito yako anthuwo akhale ndi zimene akufunazo tsiku la chisango likabwera amati uyu ndi munthu amationa zikomo ndi voti ndizabwera ndipo ndibwera ena akuona pang'ono iyayi odi azajabe mlandu uvale icho usavale ukamadya zako ulibe chani kodi anthu amene akuba ndalama mbomawa amene ajawo akudya za ini yake tiwayenera kumangidwa aliyense kana bataka chanji boma kalinapita mbuyo mumaboma onse amene anabayo sanenge ukala banja anenge kwa mji mgende kuti anthu aziwopa tikayamba ndale mano tizayimba ulango kwa ungele ulango kwa ungele Fandi baiti ine ndipeza nkhondo iya ena kumanga magizi kulangula izi kimayanga ayi musunge baka nitendere pano tibwera pano muzidya zanu musakaye ndi mlandu zongolankhula iyayi saka zonsezi mwalijikwa ndiye mavota yandikira basi unalibuto aliyense asunge mtendere zovala zaulya zake tizimwaza ofunayo okhaokha amene alembesa ambiri ndi amoralo amakopika basi bana omwewo kuti munalembesa iyayi ina amene waiyayi amene alandire zovala zaulya zake amene wanandikwadi malembesa tikumbana iti iye ndikufuna zabulo zonse ndipitira uku sinafuna kuti ndingodusa iyayi ndangoti ndiime ndinagulane koma nkhani ndionera kuti siku la Ijumaa tizipita ku msikiti siku la Sabata opemphera Sabata apite kutali Sunday apite kutali anthu osapemphera amavuta kupita nawo ntchito msikiti akuna hivi msikiti akuna hivi iya msikiti iya abaganga batuma bino ide tisabera tizaime saudane mugawo
Chirungamo mukondane wilani zake ziko lilachu ndale isakisoboleze tukona flag hiyo ya DPP ali pamene pajao nipita ndikala kule ile kwa DPP nipita ndikala nani kwani ndikala kule chifajani ya Malawi kundana kopa na chito pamene pajaka ninakuta inetu a business hii drama ya Bekela inedili nayo kumpasa dalakwa hii aliyense audience zake alimejani alimejani ikondane ala subhanahu wa ta'ala ndani process kwa Bana wakulu mabombe hapo. Bana wakulu mabombe hapo. Bana mabombe hapo. Asumir
Awana yakarudi leo mbanje kwa mbanje. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.